gimna le haksatna tampi tak thuakin na gil sungah kha 10 sung nong pai hi. Kei ka suahkhiat ciangin zong na nuntakna beilawh zah dongin natna le gimna nasiatakin na thuak beh lailai hi. Ahi zongin kei nong muh ciangin lungdam lua na hih manin tua na natna le na gimnate khempeuh na phawk nawn kei hi. Nu aw, kei nong khual manin a lim a al zong na ne ngam kei a, mite bangin nikten puansilh hoihte zong na zang ngam kei hi. Nu aw, ka neu lai-in kei hangin zan tampi ihmut kham loin na om a, ka gol ciangin zong na thu mang loin ka om khak ciang a lungkham penpen le a lungmawh penpen nangmah na hi hi. Nu aw, nang pen kei adingin pastor hoih penpen na hi hi. Nu aw, nang pen kei adingin siamah hoih penpen zong na hi hi. Nu aw, nang pen kei adingin siavuan hoih penpen zong na hi hi. Nu aw, nang pen kei adingin an huan mehbawl siam penpen zong na hi hi. Nu aw, nang pen kei adingin haksatna khempeuh a thuak ngam numei na hi hi. Nu aw, khat veivei ciangin nong itnate telsiam lo, na thu mang loin ka om khakte hong maisak in maw. Nu aw, khual gamla ah ka om ciang, nasep ka gim ciang le ka dam loh hunte ciangin nidang lai-a nong it, nong khualnate ken phawk semsem hi veng nu. Nu aw, nong itnate hong thuk kik ding hi leng cikmah hunin hong thuk zo ngei kei ning. Ahi zongin ka neu a kipan tuni ciang dong nong itna kiam ngei lo hi. Nu aw, kum sawt tampi hong dampih inla, ko na tate adingin thu hong ngetsak den lai in maw nu. Hong it, hong ngai lua ing maw ka nu aw.